Kalaallinik siullersaalluni erinniarsuarnik tusarnaagassianik erinniortartoq Per Rosing pulaarparput. Ilinniartitsisuuvoq erinarsoqatigiinnik aqutsisoq erinniortorlu. Ilinniartitsisutut immikkut ilinniarsimavai nipilersortitsineq, erinniorneq aamma oqaluttuarisaaneq Blå Kors Seminariami Qallunaat Nunaanniittumi. Aammattaaq cand.pæd.-imik nipilersornermik Københavnip Lærerhøjskoliani ukiuni sisamani ilinniarsimasuuvoq. Erinarsoqatigiit assigiinngitsut aqutsisuuffigisarsimavai. Maannalu nammineq aqutaminik aamma erinarsoqatigeeqarluni nipilersornermillu atuartitsinermi pissanganartuliornermi suleqataasarluni. Erinniaasa ilaat ateqartoq Nuissat, Nordisland Symfoniorkesteri september 2002-mi nunatsinniikkamik Katuami atorpaat. Per Rosing, erinnap taassuma suna oqaluttuassartaraa? Siullermik 1985 missaaniunnguatsiarpoq. Københavnimi taamani ilinniarlunga, ilinniaqqillunga, nipilersornermik ilisimatusarlunga. Tusarnaartitsisut ilaannik tusarnaariarama. Sunaaffa Johann Sebastian Bach qarlortaama atugassiaa kisimiittumut tusarnaartitsissutigineqartoq. Taava isumassarsiuvunga taamanikkut aamma qarlortaama kisimiittumut erinniorniarlunga. Verner Nicoli taamani ilikkariarlugu, kingutigileriarlugu. Oqarfigaara, sanaanniarpakkit illit atugassannik. Akuersivoq. Taava ukiut arlallit eqqarsaatigisariarlugu ukiut tamaasa naapillattaartarlunga pilissavaanga. Qaqugu inissagakku oqarpunga suli naammassigunga naammassissaaq tassa. Utaqqiniarallaat naammagalugu atussavat qungujulluni. Angeruuni, angeruuni. Taava 1988-imi juullikkunni december 28-ani uagutsinnut angerlarsimallunga kisimiillunga ualikkut allanik inoqanngitsoq. Noqartilussuaq tununniittoq. Una. 1867-ernisaq. Pinnguarujoorlugu, pattarujoorlugu. Ja, isumassamik tikippaanga. Erinaq taanna soorlumi isumaminnik takkuttoq. Immikkoortoq marlunngorarluni. Taava nalunaaqutaq takunerat affaata ingerlanerani naammassivarinerpoq. Aallartinnerani. Tassa ukiut arlallit eqqarsaatigisarsimallugu imaluunniit sianiginngisannik uninngatiinnartarsimallugu eqqumaninni sininninni eqqarsaatigiuarlugu tassa isumaminnik inortaa taamaalilluni. Taava ualikkut naammassivara. Taavalu Vernermut tunniullugu, taassuma naammassinerup kinguninnguatigut, naammassinerup kinguninnguatigut tamaani nunatsinni pigami tusarnaartitsiartorluni. Tunniukkakku tiguugamiuk, appikkamiuk, sungiusaramiuk aqaguani raatiumi immiuppaa. Taavalu arlaleriarluni tusarnaartitsissutigisarnikuuaa. Kisimiilluni. Kisimiilluni, tassami kisimiittumut atugassiagami. Taava nunatsinni Danmarkimi. Aamma ikinngutimi Tuluup erinniortorsuuppinikuugamiuk Nuutai. Taassuma Tuluit Nunaanni atortittarnikuuaa aamma. Tusaamasarsuuvoq. Apeqqutaasa. Nej, nej, nej. Tusaamasarsuulersoq. Tassami Verner Nicoli aamma Københavnimi konservatoriami ilinniartitsisuunikuugami. Taava tassani atuartitamini aamma ilinniagassatut tunniuttarpaa sungiusagasatut. Aap. Atorluarneqarpoq. Atorluarneqartarpoq, aap. Kisianni tassa Katuami nipilersoqatigiissuarnut symfoniorkesterinut aatsaat misilillunga atorneqarpoq ilaa. Tassaana aasaq juunimi symfoniorkesteri taakkua Islandip Avannaata nipilersoqatigiissuisa aqutsisuat Guðmundur Óli Gunnarsson tamannarami. Pilersaarusiorsimallutik nunatsinnukarumallutik taavalu kalaallit erinniaannik aamma atuerusullutik. Oqarpunga kalaallit tamakkununnga sanaaqanngillat. Uanga sanaakka taamaallaat Noqartilimmut Qarlortaammut erinarsoqatigiinnulluunniit atugassiaapput agiartunulluunniit. Taava oqarpoq: Ajunngilaq, tusalaarlakka, peqaruit arlaannik immiunnikuusumik. Taava Verner atugaa taanna raatiu immiussaa. Miki Hammeken taamanikkut teknikeriuvoq immiussisuulluni. Aap. Taava tassa tunivaanga. Taava taanna tigoriarakku. Tassami pigigakku tusartippara taavalu erinniara allat erinarsoqatigiinnik nipilersoqatigiinnullu atugassiaq. Erinarsoqatigiit solistertallit, kisimiittortallit tenorimik taavalu erinarsoqatigiit nipilersoqatigiinnik ingiortillit. Aamma taanna imaattumi. Annaassisup Oqaluffiani 1991-imiunnguatsiarpoq atorneqarnikuugami. Raatiukkut taamani aallakaatinneqartumik. Aamma taanna pigeriarakku. Tusaramigit tamaasa oqarpunga taakkua atussavagut. Taanna qarlortaamik atugassiaq imaattumik. Nipilersoqatigiinnut aaqqissuussinnaaviuk, oqarpunga piffissaqanngilanga, atuarfimmi sulininni taama ulapitsigalunga taavalu soraarummeersitsisussaallungalu illutaartussaallutalu nutsileratta piffissaqanngivippunga, kisianni inalunngisaqarpunga ikinngutinnik erinniortorsuarmik tamakkuninnga imaaliallaannaq suliarinnissinnaassamik. Aa, ajunngilaq, tassunga nassiunniarukka, kilissavarput suliarinera. Ilaana nassiuppara tassa ingerlaannaq taava juulimi naammassivaa. Taavalu nipilersoqatigiinneq nassiullugu atorpaat. Qaqugu taamatut erinniorpassuit? Arlalippassuarnik erinniaqarpunga. Massakkut erinniarsuara taassuma annertunerujorujussuaq ingerlappara, tassa Jiisusip inuunerani ullut kingulliit marluk toqunera taavalu makeqqinnera. Taakkua oqaluttuaq taanna malillugu. Oqaluttuanngorlugu, erinarsugassianngorlugu, nipilersugassianngorlugulu. Ilaatigut Biibili malillugu, kisianni ikinngutiga Aaju Christian Olsen taalliortoq, atuakkiortoq qalipaasorlu. Qinnuiginnikuugakku oqaasertai allaqqullugit. Passionimik tamakku qallunaatut taasarpaat, tassa anniarsiutit. Kisianni Aajup piumaffigaara Biibili maleqqissaanngikkaluarlugu inuttaasut eqqarsarteqqullugu oqalutseqqullugillu. Qanoq isumaliorsimanersut, qanorlu oqalussimanersut. Jiisusi ilagigamikku taamanikkut. Jiisusillu nammineq oqaasii testamentit taamanikkut malillugit ilannguppaa soorunami taanna. Taava taanna oqaluttuaq annertungaatsiartorujussuanngorpoq inuit amerlasoorsuit ilaatigut peqataasaramik. Tassa taanna massakkut erinniorlugu ingerlappara. Qaqugumiittoq tusaqqaassuarput? Tassa nalunartunga aamma piffissaq apeqqutaagami qaqugu naammassinissaa taavalu sungiusarnissaa aamma annertujaasilluni. Ja. Tassa erinniarsuaq taanna annertungaatsiartorujorujussuugami. Massakkut tusakkatsinninngaanniit uanga erinniartoq taanna 10 minutsit missaaniippoq. Kisianni una massakkut ingerlattara. Naluara qanoq sivisutigilissanersoq, naammassigukkit imaassinnaavoq 45 minutsit missaaniittoq. Kisianni allarpassuarnik aamma erinniaqarpunga, ingammik noqartilissuarmik atugassiani, taavalu pattagiarsuarmik atugassiani aamma. Pattagiarsuarmik atugassianni atugassiakka amerlanerit 15-20 minutsit missaanni sivisussuseqartarput. Immikkoortut sisamat tamatigut. Meeraallutillu soqutigisarigakku nipilersorneq? Ilaana. Meeraallungalu nipilersortunik tusarnaarneq nuannarisorujussuunikuuara. Eqqaamasama siulliit ilagaat meeraalluta mikisuararsuulluni naalagiaraangatta. Tassa sapaatip tamaasa taamanikkut naalagiartaratta. Taava pattagiarsuaq oqaluffimmi. Taamani Knud Peterseniugaluaq pattattuusoq. Nuannaartoringaarakku, nuannaartoringaarakku, tusarneringaarakkit, tusarneringaarakkit, tassa eqqaamavara immaqa sisamanut tallimanut missaanni ukioqarlunga aalajangernikuullunga organistinngorusullunga, kisianni soorunami tamaani ilinniarfeqanngimmat meeraaninnilu ilinniartinneqannginnama organistinngunngilanga. Kisianni ilinniartitsisunngorniarpunga Danmarkimi. Danmarkimiinninni pissutigaara nipilersorneq linjefagitut Danmarkimi ingerlassinnaagakku, tamaani annertunerusumik ilinniarneqarsinnaanngimmat. Taamaattumik Danmarkimi atuarpunga nipilersorneq pingaarnerutillugu. Taassuma kingornatigut nipilersornermik ilinniartitsisutut naammassereerama tassa pattanneq, erinniorneq, aqutsineq, erinarsoqatigiinneq, sungiusaaneq, tamakkua tamaasa ilinniareerlugu. Ingerlaqqippunga kingornatigut lærerhøjskolemi, cand.pæd.-inngorniarlunga nipilersornermi. Tassani annertunerujorujussuarmik nipilersorneq ilisimatusaatitut ingerlannikuuara erinniornerlu. Taavalu nipilersoqatigiinneq, erinarsoqatigiinnillu aqutsineq. Taavalu aamma minnerunngitsumik erinarsorneq. Tassa nammineq erinarsortartutut aamma ilinniarnikuuvunga. Ilaatigut operanik, ilaatigut oqaluffinnut atugassiarsuanik, ilaatigut erinarsuutaannarnik. Paasisinnaavara erinniarsuit annertunerusumik soqutigigitit. Aap. Taamaappoq. Tassa tamakkua soorlu nipilersornermi annertunerusumik ilinniagaqarsimasuulluni tamakku soqutiginarnerujussuugamik. Imaat sananeqarnerit taavalu nammineq erinniortuussagaanni nammineq qanoq ingerlatinnissaat periarfissarparparpassuugamik, itinerusumik, nipilersorneq itinerusumik sammillugu, nipilersut erinniaq itinerusunngortillugu qalliinnarsiutuinnaatinnagu, tassa erinniaq poppinik taassagaa oqitsut. Aap. Nipilersortartutut ilinniarsimagaanni tamakku qalliinnarsiortutut isigineqartarput. Som itinerusuunngillat. Aliikkutassiaannaapput. Annertunerusumik imaqanngitsut nipilersornerup tungaatigut. Paasisinnaavara taanna erinniat taaguutaanut assut naleqquttoq, soorlulumi tassa nuissat ingerlaartarnerinut passagia tamakku ilai. Aap. Tulluartorujorujussuit. Kisianni qujanarsusi. Aamma kingusinnerusukkut paasivara aatsaat naammassereerluni taamatut atserneqartoq. Aap, uanga atsigarinngilara. Tassa sonatinatut sanagakku tassa imaappoq erinnioriaaseq. Qanga 1700-kkullu atorneqartoq. Sonate, sonatina tassaavoq sonate mikisoq. Kisianni marluinnarnik immikkoortalerlugu. Sunatiinnaat sanavara, taamaattumik immikkut atsernagu sunatiinnarmi taavara. Kisianni Tuluup erinniortarsuup ikinngumma nipilersoqatigiissuarnik suliarileramiuk. Nuutaata nammineq nalunngereeramiuk aamma. Suliarigamiuk. Isumassarsilersimavoq. Ilaa soorlu nuissanut eqqaanartoq. Nuissap ingerlanerani allanngorarnerannulluunniit, ingerlanerannulluunniit. Naleqqussasoq. Taava aperaanga, allaffigipallappaanga e-mailikkut. Nuissanik atserakku qanoq ippa, qanoq igissaviuk? Oqarpunga ajornavianngilaq. Tassa nammineq piumasannguani taama atserusukkukku taama atserniaruk. Tassa taama atserpaa. Tassalu taama, taanna akuereriarakku ateqaatigilerpaa taanna nuissat. Naggataatigut naatsunnguamik, nipilersornermik ilinniarfittaarniarlutik inuit ila eqqartuisarput nunatsinni. Aap. Illit tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Assorsuaq nuannissagaluarpoq iluaqutaallunilu. Taavalu aamma apeqqutaasorujussuuvoq imaat. Nipilersorneq ilinniarfiit qanoq ittuussanersut. Assigiinngitsorpassuusinnaagamik soorlu nipilersornermik meeqqanut ilinniarnerani ajunngilaq. Taanna pineqarsinnaavoq. Massakkullu ingerlanneqarluni. Kisianni tassa sunngiffimmi ilinniarfittut. Aamma nipilersornermik ilinniarfeqartarpoq atuarfigivillugu taavalu taassuma minnerpaamik ullormut nalunaaqutaq akunneri pingasut. Ja. Nipilersornerinnavimmut tunngatillugu. Eqqarsaatigisassartaat, tioreertaat, nuutersornermik ilinniarneq, nuutinik allannerit, nuutit takuinnarlugit appissinnaaneq, nipilersuuteqanngikkaluarluni. Tamakku ilinniagassat annertoorujussuupput. Taamaattumik apeqqutaavoq musikskole qanoq ittoq eqqarsaatigineqarnersoq. Neriuppunga soorunami nunatsinni musikskoleqalissasoq. Kalaallit amerlasoorpassuit nipilersorneq soqutigisarimmassuk. Taavalu ingerlakkusuttarlugu piginnaanitillu allisarusullugit. Taamaattumik musikskolit tamakkununnga aqqutissaapput. Tassa ajoraluartumik kalaalerparpassuit piginnaaneqarfigaluarlugu iluamik ilinniarfissaqannginnertut pissutigalugu unittoortarput. Uninngaannartut illutik, ineriartoqqinnatik, ingerlaqqinnatik. Itinerusumillu nipilersorneq ilinniarnagu. Paasisassartaalu, ilisimatusarnikkut. Annertoorujussuit. Annertoorujussuit tassami ilisimatusaataagami. Immaqa kalaallinik siullerpaalluni taamatut ilinniarnikuuvunga. Massakkut allami ilinniartoqarpoq. Qujanartumillu massakkorpiaq Nuummiippoq, erinarsoqatigiinni sungiusaasarluni aamma.